Paling enak mangga udang sayang. Bolehlah beli, bolehlah beli di gondang dia. Paling gak enak orang yang utang sayang. Paling gak enak orang utang kalau ditagih marahan dia. Makanya jangan ngutang, tagihnya susah. Aduh. Mobil kalau udah bawa ini kan gua klaksonin doang. Cewek pada ngulapin. Aduh. Oh satire tere bina bikya gina. Oh satire tere bina bikya gina. Ulo me kalio me sapno ki daliyo me tere bina kuch kahina. Tere bina bikya gina. Orang kaya mah lagu apa aja pantes. Orang kaya, orang susah. Waduh, udah mentereng amat ini. Bro, baru diomongin orang susah nongol. Dari mana lo? Bawa gendolan gitu? Gue di tempat Jamil mampir, emang gue mau ke rumah lo. Iya. Gue mampir di tempat Jamil, dikasih ginian tuh. Lah? Jamil mah, Jamil gue terima aja namanya rezeki. Cuman kan maksud gue begini, gue pikir-pikir tuh anak kagak ngerti perut gue juga sih. Lah? Gue kan juga kasih tawarin nasi. Nah, paling tawarin gini. Paling kagak beras ya? Ih, lah kembung gua. Ucis pada ngambang. Bisa buat ngaca ini. Mobil lu? Ya, lu pakai nanya. Ya gue yang ngelapin yang punya gua, Bay. Cakep ya? Lihat cakep, kalau Jack mah gua beli. Nah, lagi. Beli di mana? Di warung pakai nanya. Lah mobil yang mau beli di dealer, Bay. Gua nanya. Cakep emang. Gua nggak nyangka lu sekarang udah lama nggak ketemu udah punya mobil. Ya, Bye. Emang kayak lo demen banget sama susah. Susah mah jadi demenin. Mendingan lu demenin janda. Gue sebenarnya kagak demen sama susah. Susahnya yang ngikutin gue mulu. Aduh. Bye. Cuma kagak bakalan mampu dah, Bye. Beli mobil begini, Bye. Iya. Coba lu ngaca. Kelihatan kan? Kelihatan. Muka lu kelihatan kan? Kelihatan. Jelek. Orang mau baik, yang namanya hidup mesti ada perubahan. Perubahan gimana? Ya jadi susah jadi senang. Oh begitu? Lah iya. Gua kirain gua lu suruh berubah, gogah. Kayak gaban. Bukan begitu, Bay. Iya. Yang namanya lu dari dulu, ya gua tahu banget ya, susah. Susah, saking susahnya banget lo sampai dapat sertifikat. Buset. Sertifikat susah. Aduh. Cakep mobil lo ini. Harganya berapa ini? Harganya? Biasa. Lu mah pasti nggak kuat beli dah, Bay. Mau ngapain bukan nanya-nanya harga? Iya, gua nanya. Buat apa lu nggak kuat beli? Model lo aja beli mobil, sepeda aja kagak punya. Tapi kapan-kapan Ajak gue ya naik mobil lu ya. Oh, mau naik mobil gua? Iya. Jalan-jalan. Jangan dapat. Emang apa? Ntar lu muntah. Lu sama temen begitu amat. Mobil gua AC-nya, Bay. Oh, iya. Gua lu udah kayak di Tokyo. Lu pernah ke Tokyo belum? Enggak. Dingin banget, Bay. Ya kalau lu masuk ke dalam ntar lu muntah, buset. Rugi gua. Jatuh harga mobil gua kalau lu taikin. Ya. Lecet. Lecet. Ah, lecet, jauh dikit. Jaga jarak. Jaga jarak. Sampai mau mobil lu. Gua lu suruh jaga jarak. Sekarang mau zaman begitu, jaga jarak. No kayak orang-orang yang jaga jarak. Oh, iya. Artinya laki bini jaga jarak, kagak punya anak. Jaga gara-gara jaga jarak. Laki bini abis kawin disuruh jaga jarak, kagak punya anak. Iya ya kagak aja dah. Aduh. Nah, begini kan gua demen kalau begini. Beres ya? Ya beres banget kalau begini. Bersih. Belakangnya udah rapi, udah bersih. Iya loh, Bang. Udah 3 kali saya lap itu bolak-balik ke tipis. Bagus dah kalau gitu. Iya. Aduh. Ini banyak nih. Kalau beli rokok. Waduh, makasih ya Bang ya. Iya. Alhamdulillah dapat. Alhamdulillah. Oh, jadi lu ngelapin doang, bukan mobil lu. Masalah mobil mah nggak usah kita bicarakan lagi, Bang. Yang penting kita ngopi aja dah. Ngopi? Ngopi. Ayo. Ya. Mobil gimana mobil? Cakep banget gue liat mobil lo. Aduh, kopi pahit, Bang. Doyan kan gue baik? Iya doyan. Lu beli di mana itu mobil? Hah? Jadi begini, Bay. Lu hobi nyanyi kan? Hobi. Kita habis ngopi kita karaoke nih, Bay. Ya, harganya berapa mobil harganya? Nah, habis kita karaoke boleh dah tuh kita mau mancing-mancing silakan, Bay. Nggak apa-apa. Mobil harganya berapa? Kalau kopi pahit, yang namanya kopi pahit ini timpalannya pisang goreng. Ini pisang gorengnya belum ada pisang gorengnya. Tenang aja. Tadi mobil lu tadi yang lu lapin. Masalah mobil mah, Bay. Jangan kita perpanjang lagi, Bay. Yang penting kita ngopi kan senang itu kan. Apalagi kalau ada rokoknya. Ntar gua beli rokoknya ya. Gua tahu lu mah. Apa? Mau minta. Gua mau biar susah juga, biar gua kagak punya mobil juga rokok mau korek mah gua siapin lah. Emang lu mobil punya, rokok minta. Palinglah enak. Palinglah enak sayang. Tuh. Aduh. Gayanya punya mobil. Buset. Wah, ya, waduh. Tuh. Makasih, Neng. Kemana-mana, Neng? Kurang apa, Bay, gua sama lu? Kopi gua beliin, pisang goreng gua sediain. Kurang apa coba? Kurang jujur. Aduh, Bay. Ya, itulah Bay namanya romantika kehidupan. Kadang di atas, ya, kadang di bawah. Kalau lu di bawah mulu kayaknya. Tergantung. Banyak kempes. Aku muter-muter di bawah aja. Mau ditambal, tambalan udah banyak banget. Makan nih, makan. Makan, Bay. Makan. Jadi duit lu tadi ya yang boleh diupain ngelapin mobil, lu jangan pakai, lu simpen. Biar ntar nih gue yang bayar. Jangan begitu, Bay. Jadi mobil lu udah pernah bawa kemana aja tuh paling jauh? Mobil. Kayaknya pisang enak juga nih, Bay. Makan, makan. Kalau masalah pisang mah, lu makan dah. Kenyang-kenyang, ntar gue yang bayarin. Duit lu yang tadi diupain boleh ngelapin mobil, lu simpen aja. Lu kantongin. Ya, lu bawa pulang. Ini biarin, serahin gue yang bayar. Yang bener nih? Bener!